Dengan target meningkatkan potensi wisata dan peningkatan ekonomi masyarakat, pemerintah kabupaten melalui Dinas Pariwisata Kebudayaan Pemuda dan Olahraga Disperbudpora Bondowoso gelar Sun of Ijen Caldera Bondowoso 2024 bersama bintang artis band The Bagindas di lapangan PTPN 1 Regional 5, Kecamatan Ijen pada Sabtu malam, 5 Oktober 2024. Disampaikan vokalis The Bagindas Benny Rianto atau Bian, dirinya mengaku jika kedatangan pertamanya di Bondowoso ini menjadi memorian serasa dirinya kembali ke masa lampau karena ia disuguhi tip oleh PJ Bupati Bondowoso di Pendopo, di mana tip itu mengingatkan Bian waktu kecil yang pernah mendapat oleh-oleh dari ibunya usai berkunjung ke Bondowoso. Yang pasti seperti halnya pulang kampung karena saya orang Malang, jadi berasa ini surga dunia itu emang di Indonesia banyak, tapi di sini luar biasa. Jadi di Bondowoso, satu saya pertama kali sini sudah disambut sama Bapak yang paling luar biasa, Bapak Bupati, Pak Wira, serta semua masyarakat Bondowoso yang ramah-ramah. Apalagi pertama kali ke sana di rumahnya beliau, di rujak beliau, di pendapat saya dikasih tape dan itu mengingatkan masa kecil saya. Jadi pas ibu saya dari Bondowoso, ini kiloleh tape Bondowoso dan disitulah jadi flashback. Untuk kopi gimana? Untuk kopi? Waduh, kopinya kopi lanang karena saya juga di sini nggak sendiri, ternyata emang jos. Kalian harus ke Bondowoso nyobain kopi lanang ini. Tekan terus mas. Sementara disampaikan PJ Bupati Bondowoso, Hadi Wawan Guntoro, giat ini bertujuan meningkatkan perputaran ekonomi dan menawarkan beragam pilihan tempat wisata kepada halayak agar Bondowoso dapat dikenal lebih luas hingga seluruh dunia. Ya, kita ingin memberikan pilihan-pilihan destinasi wisata, pilihan-pilihan event yang itu harus skalanya sudah harus tingkat nasional minimal atau menengah. Ya. Sebenarnya kita ingin ini bisa juga dihadiri wisatawan luar negeri begitu ya, menarik yang memang sudah beredar di sekitaran Bondowoso kita dapat juga. Jadi harapannya itu Bondowoso harus bangkit, ya, Bondowoso harus lebih percaya diri untuk mengangkat dirinya menjadi salah satu destinasi utama pariwisata, destinasi utama apalagi di sini Ijen Geopark, ya Ijen Geopark. Ya. Jadi kalau di Indonesia mungkin ya hanya beberapa titik lah, termasuk salah satunya di dunia pun diakui dunia adalah Bondowoso. Itu menjadi bagian kita untuk mengkampanyekan bahwa Bondowoso adalah bagian dari Ijen Geopark dunia. Target peningkatan wisatawan sendiri untuk tahun ini? Ya, saya masih hitung. Makanya kemarin sudah sampaikan Pak Dis. Pak, saya selalu sampaikan semua harus rukun, ya kan? Oleh karena itu di semua titik-titik pariwisata kita, termasuk sekarang di Ijen, ini nanti kita akan hitung ulang. Ya, kalau tahun ini masih 300, hampir 400 ribu lah ya, 550.000. Nanti biar dihitung, ya saya ingin konkret seperti itu sehingga akan kita hitung efeknya, impactnya untuk perekonomian. Ya. Di tempat yang sama, Kadis Parbudpora Bondowoso Mulyadi menyebut jika kegiatan ini merupakan rutinitas kedua pasca COVID-19, di mana kegiatan ini sangat berdampak positif di segala aspek utamanya peningkatan kapasitas wisata. Soal Ijen ini, Soal Ijen Caldera ini kegiatan yang kedua kalinya setelah COVID Bapak. Dan alhamdulillah kegiatan di tahun pertama kemarin tahun 2023 banyak efek yang positif terutama peningkatan kunjungan wisata. Inti kegiatan pada malam hari ini Soal Ijen Caldera ini adalah pertama untuk promosi wisata kita di Kabupaten Bondowoso khususnya di area Ijen, yang mana juga untuk mendukung UGGP karena kebetulan wisata kita sudah masuk di UNESCO Global Gimpak mulai tahun 2023 dan ini adalah salah satu bentuk kepedulian daripada pemerintah Kabupaten Bondowoso dalam rangka mempromosikan wisata Kabupaten Bondowoso khususnya area Ijen. Dari wilayah Kecamatan Ijen Bondowoso, Hadat Mujono BSTV memberitakan.